berjuang di Jamiah Nahdlatul Ulama, maka dirinya, keluarganya akan saya akui sebagai santri, dan seluruh santri saya doakan dirinya dan keluarganya husnul khotimah. Bisa dibayangkan, ini jenengan semua saya yakin yang hadir di sini tadi ada yang tidak sholat subuh, ada yang sholatnya gorong ganep, ana sing karo bojo kadang cok ngapusi panen jagung telung sekilo didol 3.000 nang pasar sampai ngakune 2.000 sing 1.000 dadi duit lanang kuwi kelakuane ansor basel. Tapi saya juga tidak menyalahkan 100% karena wis kadung duit dibawa wong wadon biasanya dibakeket ora entuk metu maneh. Itu juga berdosa. Kita kadang selalu melakukan kesalahan dan dosa-dosa. Kok bisa diakoni santri ini Mbah Hasyim Asy'ari gara-gara milu PKD di Klasar 3 hari, itu pun materinya orang mudeng, sampean dibaiat nangis buku kurang ngerti karepe. Dan jenengan iku dibaiat iki pun nangis buku kok ngerti karepe. Ana sing wis dibaiat kaya ngono kok nangis barang, tapi ketika nang ngarep bendera merah putih karo bendera NU cus ngene iki kok bisa nangis kok. Lah niku itu secara rohaniah Mbah Hasyim Asy'ari dan pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama hadir di tempat baiat. Jenengan pan percaya atau tidak, Hadratus Syekh dan pendiri NU hadir di saat kita berbaiat. Kenapa kita kok bisa menangis sing mone pringis pesele ora karuan ngantuke mboten kantenan, tapi setelah dibaiat sampe dikon pelayon iki buat pelayon. Lha itu karena apa? Sugesti Hadratus Syekh dan pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama hadir. Kita itu kadang dosane akeh. Tapi kula panjenengan sami diakoni santri Mbah Hasyim Asy'ari niki suatu yang luar biasa. Gara-gara milu PKD di Klasar ngepam kadang sok nyeneni kewandane perintah kongkon niku sok kadang sing ngresuko karo ketuane PAC kadang masih ngresuko mau penak ketemu dari jengkang karo kongkon niku sok kadang seperti itu. Padahal beban seseorang berbeda-beda. Ini keuntungan kita bergabung di Jamiah Nahdlatul Ulama salah satu. Jenengan mau percaya atau tidak, kalau saya termasuk orang yang percaya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari adalah sebagian dari wali Allah kekasih Allah. Yang kedua, yang tidak kalah fenomenal, Habib Lutfi ngendika, jikalau saya masuk surga, saya tidak akan masuk surga sebelum anak-anakku Ansor Banser seluruhnya masuk surga. Amin Allahumma amin. Bisa dibayangkan, mulai ada Banser, berarti ketika PC GP Ansor Malang menginisiasi terbentuknya baru barisan Ansor NU, mulai anggota pertama Ansor nanti besok Ansor terakhir yang mati menjelang kiamat, itu ditunggu kehadirannya di surga oleh Habib Lutfi. Habib Lutfi itu siapa? Bukan orang sembarangan. Bisa dibayangkan, kok nanti Habib Lutfi jamin garansi Ansor Banser masuk surga semua. Padahal kita semuanya tidak mungkin langsung lolos sensor. Kowe lagi ngepam orang patang ikhlas, muncas-muncis, akhirnya orang oleh ganjaran. Kowe sambil dari umam kowe semeni, orang oleh ganjaran mana? Maka oleh jalur Ansor ngeten iki kadang orang ikhlas, orang penak karo ketuane, orang pangkat jenengan. Niku berarti orang ikhlas. Makanya tidak mendapatkan pahala. Makanya kadang awake dhewe niku digodhog nang neraka dhewe nanti gesem. Bar niku Mas Umam teko iki mlebu swarga. Habib Lutfi tengkrung nang lawang swarga. Imajinasi saya seperti itu bayangannya. Bang, ngerti Bang? Gawe karo Habib Lutfi iki. Badhe mlebu swarga kowe lah kowe iki kepriye umrahe sing karo nyong kowe, Mang. Lah pripun? Aku iki ngenteni anggotamu. Dengan ini konsoni lah, oh nggih Beb. Bar niku Mas Kaji Yusuf teko iki. Sok, rene sok ngenteni tongkrong kabeh. Lah kula nyatane wis ngerti selai liwat lawang liya niku. Mesti nang kono liwat lawang kono. Niku sampai Banser terakhir mati dinteni terus. Mati Mas Umam, kula Mas Kaji Yusuf iki ngantun sinten Beb? Kae Banser rawa belang siji. Turun mlebu swarga dinteni nganti sak mlebu swarga. Karena apa? Habib Lutfi pernah ngerti dan itu disaksikan bukan oleh 1-2 orang. Berarti kita bejo-bejone wong, bejo-bejone pemuda yang gabung di Ansor Banser. Bejo-bejone wong sing milu Jamiah Nahdlatul Ulama di mana tidak ada satupun ulama
di belahan dunia manapun semuanya garansi anggotanya seperti itu, kecuali di Indonesia. Makanya sahabat-sahabat semua, 50.000 dengan infak Ansor ini, infak gerakan muda Ansor, bisa menjadi wasilah kita mempercepat kita keluar dari neraka. Kula ora ngomong kula panjenengan sami lolos langsung swarga, mboten mung dosa kata. Kula barangnya padahal nang neraka pirang puluh tahun ngeten niku. Dereng mesti sedoyo. Sapa ngerti dengan infak 50.000 ini bisa menjadikan wasilah kita masuk surga bareng kali Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Suatu ketika pas waktu jenengan lagi kula lagi diajar ketap-ketip nang neraka ki ana padang-padange sithik gara-gara infak 50.000 mungkin orang ikhlas sampean. Menciring sapa kae waduh. Ana bangser isin duwe iman, isin duwe iman kali Allah Subhanahu wa taala. Ora manjajan wae kare. Ompon. Raine bokap koyo ngono wae. Mungkin besok nek lulus mondok dadi banser. Sama pondok sih. Dadi banser besok. Nek mondok ora pinter dadi banser. Wong sing pinter dadi banser kok ngono sing bodho ora dadi banser Pak. Nah ini manfaat kita seperti itu. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati, 50.000 bahkan ngendikane almarhum Haji Maimun Zubair. Sapa ngerti karena nulungi semut sing nang banyu niku kula panjenengan sami bisa tulungi karo Gusti Allah ketika kacemplung nang akhirat. Barang siapa sapa ngerti gua ngeri gua geling nang dalan itu dadi wasilah kula panjenengan sami bisa tulungi mentah sampai neraka. Jadi bukan sholat, bukan haji, bukan zakat, bukan puasa nih kadang-kadang yang buat kita masuk surga. Tapi kita mempunyai rasa sosial yang tinggi ini sehingga wae kula panjenengan sami kadang gawe swargane gampang. Nah, dari 50.000 niki bisa dibayangkan jenengan. Wong kula toko rokok jarum super niku 18.000. Niki rong wadah kurang sithik, 3 wadah kurang sithik iki. Kita kadang toko rokok, niku kadang bul niku nono manfaate dalam dibanding dengan apa sih infak 50.000. Dan ini jaminan kita masuk surga. Ada satu cerita begini, bukan cerita niku ngarang cerita torek, kisah kenyataan. Ada satu kisah. Bagaimana saya dan kita tidak yakin dengan jamiah yang kita ikuti itu. Mbah Alwi Kiai Alwi Abdul Aziz itu yang mengusulkan nama Nahdlatul Ulama itu pun sempat terkena fitnah kemudian terbuang dari keluarga. Mbah Ridwan Abdullah yang menciptakan lambang NU itu pernah terkena fitnah di pesantren, terusir dari pesantrennya karena dituduh menjadi seorang pencuri. Itu wong top itu. Ceritanya ngeten. Ketika Mbah Wahab Hasbullah mendirikan Nahdlatul Wathon bersama dengan Kiai Raden Mas Mansur, yang kemudian Raden Mas Mansur itu pindah dari Nahdlatul Wathon pindah ke Muhammadiyah. Itu Raden Mas Alwi itu penasaran, kok bisa nih saudara saya pindah ke Muhammadiyah. Kemudian mencari ini bagus sepeda mungkin. Ya, sepeda luar itu ramah, ini kan kalangan terbatas. Masalahnya kalau 2 kali dilaporkan polisi karena ngaji ansor nang speaker dulu. Saya 2 kali dilaporkan polisi nang Subang. Dilaporkan polisi gara-gara saya ngaji ini nang speaker dulu, padahal ini konsolidasi ansor. Kalau ngomong, nah ono wong cingkrang ora kena ala umai tenggelam. Nek kula saya tadi kula niku campur gak nek pengurus NU tak mesti kan wong sepuh. Nek wong sepuh kados niku ya ora pantes, nek ansor niku berpikir tepat. Nek banser bergerak cepat, banser kak keluar, ya senani Pak Isro, makanya kata Pak Isro jengkel itu bansernya keluar, mau sing tua bikin sehat, terus sing nom keluar. Ini kalau ngomong nek alasannya kok ora genah, nah kene pengen dakwah dan sebagainya kok meme sempak manjrembah masjid, masak manjrembah masjid, nek domong anut kon lunga, nek ora gelem lunga tendeli tapi aja nganti mati. Lah kula wis sampe diparani polisi dilapor.
Lo tenang-tenang saja, lo penjara nonyo malah beneran orang mikir macam-macam. Sangger wani menjara lo bangsa Kabupaten Batang lah geruduk Polres. Itu geras-gerasan. Jadi kita itu namanya pemuda Mbah Mansur itu mau nih barangkali Mbah Basfullah kemudian pindah Muhammadiyah kan bawa nondol karo Mas Alwi ini. Akhirnya nopo dicari penyebabnya, ternyata sudah terpengaruh Puritanisme Wahabi di Mamlakah Saudiyah yang waktu itu mulai tumbuh berkembang setelah Turki Utsmani runtuh. Nang di si asalnya kemudian Mas Alwi ini Kiai Alwi Abdul Aziz ini naik kapal pengen ke Mekah dan Eropa mencari informasi pusatnya Wahabi. Wong nyatane santri kita santri-santri ini kan comblong-comblong kurang ngerti pengalaman. Kemudian apa nompake motor seliru padha karo cah niki wis apa saya full niku main di kebun. Saya full bandar. Wong ora tau dolan adoh. Mondoke ten mriki, kala-kala meh dolan nang Semarang ngadange motor malah nang kidul dalan. Mlaku mula nang bis Semarang Jakarta numpak kowe malah tekane Jakarta. Ini wis saking bodoh nih. Begitu juga Mas Alwi. Mas Alwi itu walaupun pinter maling kitab, tapi beliau itu tidak pengalaman gaul. Mungkin Ustadz milenial saja gaul, betul ini kados kula niki gaul. Nomor PR ngerti kabeh. Bos-bos kafe Huni niku akrab kabeh kalian. Jadi kula ngertos bangsar sing setengah tobat keluyuran nang Muni X35 parkir sebenarnya iki bangsar Batang Mas. Kalau menang bae tapi nang kene wong ya teko. Lah niku nompake kapal ini ku ora kapal penumpang tapi kapal niku kapal sing isine niku ngangkuti barang harame wae londo barang niku. Jadi ini kapalnya kayak sejenis kapal pesiar, di situ ada begege, ono PSK-ne, ono minuman kerase. Jadi uang sing weruh itu ulah heran Mas Alwi iki anake kiai malah mlebune kapal kae. Mas Alwi sampai ke Mekah sampai ke Eropa namun wah geger Alwi kurang ajar kon mondok malah kerjane nang kapal maksiat. Pulang sampai ke Indonesia setelah mengetahui oh ternyata di Mekah itu sekarang sudah berubah Mamlakah Saudiyah itu Hijaz sudah berubah dari Ahlus Sunnah wal Jamaah jadi Wahabi. Kemudian ketika pulang Mbah Alwi ini pun tidak diakui keluarganya karena keluarganya mendapatkan informasi sepihak. Padha karo niki Saiful, kon mondok mung Cepaka Kuning kon mangkat mung Surabaya malah mangkate mung Jakarta, numpake bis isine PL kabeh. Ya bener ora dakoni keluarga Saiful kon mondok mung Cepaka Kuning malah lumane barang PL padahal niku PL niku ya ora sengaja numpak bis niku disuudoni ngoten niku. Akhirnya harta warisan tidak dikasih. Nasab keluarga diputus oleh keluarganya Mbah Alwi niku. Padahal piyambake hanya mencari sisik melih kenapa sedulurku Mas Mansur ini kok pindah ke Muhammadiyah ke orang nang keluarga. Tapi apakah beliau kemudian berontak? Tidak, sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya. Iki wis tak jelasno kok iki ora percaya ya nggih pun Mbah. Kula tak medal saking griya, kula ora diakoni anak jenengan mboten napa-napa, ora diweni warisan mboten menapa, suatu saat Allah akan memperlihatkan mana yang hak, mana yang batil. Wis minggat. Akhirnya Mas Alwi niki, Alwi Abdul Aziz, Alwi Abdul Aziz muda niki dodol sego angkringan. Pakai gerobak. Berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun tidak ada satupun santri yang mau mendekat, tidak ada santri yang berani mendekat gerobaknya. Tidak ada keluarga yang berani mendekat ke gerobaknya. Karena apa? Merasa dianggap sudah ikut Wahabi. Akhirnya apa? Satu-satunya orang yang masih percaya terhadap Raden Mas Alwi adalah Mbah Ridwan Abdullah. Mbah Ridwan Abdullah itu pencipta lambang NU. Suatu ketika Mbah Ridwan Abdullah datang, "Dik, sampean iki nyong wong sing tuku terakhir kali nang antriyane sampean." Yo karuan mung sampean tekone bengi jam 2 kang. Iki pancen meh tutup. Ora, sampean kudu aja dodol. Maksudnya sampean dodol ora masalah, tapi bergabunglah dengan saya di Nahdlatul Wathon. Kok sampean disengiti kiye-kiye liyane ora. Kok sampean disiang karo kanca-kanca liyane ora. Saya percaya kamu tidak salah.
Kemudian apa? Keng napa kok kula kudu milu Nahdlatul Wathon? Karena kamu tidak bersalah. Yang kedua bahwa Rasulullah waktu ini sedang sibuk ngurusi taswirul afkar. Jadi jenengan kadang bayangannya ketika taswirul afkar dirikan kemudian ganti bubar, ganti Nahdlatul Tujar, ganti Nahdlatul Wathon. Mboten, itu masih berjalan semuanya, hanya tempatnya yang berbeda-beda. Nah, taswirul afkar itu untuk bahan diskusi, Nahdlatul Wathon itu mendirikan sekolah-sekolah dan menggelorakan semangat nasionalisme. Nahdlatul Tujar menggelorakan semangat berdagang dalam bidang ekonomi dan nopang perjuangan. Sampean kudu milu aku, dipikir selama 1 malam. Mungkin ini saatnya saya harus keluar dari lingkaran ketidaknyamanan selama ini. Akhirnya nopo isuk-isuk iya Ci Abdul Aziz niku gerobake didol. Setelah didol, uangnya dikasihkan semuanya ke Mbah Wahbasullah. Pagi-pagi sudah sampai di rumahnya Mbah Wahbasullah. Kang, iki aku meh setor duit. Duit itu akeh temen sampean nambahin kebadan akeh. Ora, iki sak gerobak kita didol. Sampai berapa pun tak didol, ini nggo perjuangan ikut membangun sekolah yang akan didirikan Nahdlatul Wathon. Niku Mbah Wahbasullah nangis, pancen sampean termasuk kekasih Gusti Allah, orang yang diridhoi Gusti Allah. Di saat perjuangan butuh dana, sampean merelakan harta satu-satunya. Niku perlu diketahui sahabat-sahabat semua, harta satu-satunya. Sehingga Maisah Mbah Abdul Aziz dijual. Setelah dijual apa? Disetorkan kepada Mbah Ridwan Abdullah untuk berjuang di Nahdlatul Wathon. Ini salah satu iktibar yang kita bisa ambil. Beliau para pendiri NU begitu sudah memberikan keteladanan kepada kita, luar biasanya. Karena apa? As-saqqah bi Nahdlatul Ulama, yakin milu NU, bener milu NU, selamat dunia selamat akhirat. Makanya beliau rela mengorbankan apapun untuk perjuangan Nahdlatul Ulama. Lah kita ini kadang-kadang hanya nonot orek nang NU. Sugeng Ramadan iki nonot orek nang NU dan Ansor. Saya tidak mungkin ngaji tekan Brebes, ngaji tekan Pemalang, ngaji tekan Kendal, ngaji tekan pundi kemawon dalam usia belum 40 tahun. Nek nyong kowe ora melu Ansor Bansor, ora melu NU. Harus saya akui. Makanya saya walaupun lelah, sampai saya itu punya anak tanggal 9 Agustus nanti sakniki guru tak jenengi. Karena waktune ora ana nggo jeneng ini. Nanti makene kula mbok dijenengi lan jenengane kapan mak kula niku medal terus. Niki jeneng dina iki rencanane kula dan torek WA lega ora Kang, tak pikir lega mawon omong tidak ada acara. Jadi dina niki celameti jenenge anake kula. Akhirnya tak tunda nanti tanggal 7 September men karep sebulan ora. Mungkinnya anak nyong tak semua Muhammad Lintang Nawa. Lintang niku Lintang, Nawa niku Songo, Lintang Songo berarti cek NU anak itu. Nah orang itu pentung nih besok. Jadi karena ini tak nggo titenan kula mbiyen mbakane mbiyen nganti jeneng ipe kok angel niku karena wektune sing nempel. Lah niki Mbah Ridwan Abdullah itu kemudian meneteskan air mata. Setelah itu baru Mbah Abdul Aziz mau nih dodol nang gerobak, akhirnya milu ngajar di madrasah Nahdlatul Wathon. Mulailah ngajar di Nahdlatul Wathon, kemudian reputasinya Mbah Abdul Aziz kemudian diperbaiki, walaupun sebenarnya tidak buruk, tapi karena salah paham. Di satu sisi ketika NU berdiri, ketika NU didirikan, meh dijenengi nama NU bahwa Mbah Ridwan Abdullah diperintah juga oleh Hadratus Hasyim Asy'ari untuk mencari logo NU. Bukan kowe sing bagian gambare paling apik. Kowe sing gambare apik, tulisane khote apik, kowe gawe logo organisasi ulama. Napa kula saged? Ya saged bisa. Tapi syaratnya siji gawe gambar sing durung ana nang donya. Iki logo niki durung ana nang donya. Sing kedua, logo sing kowe gambar kowe kudu disawang ora mbok seni. Niku angel. Jenengan nyawang logo apa bae nek disalam tetep mbok seni, tapi nek logo NU mboten. Kecuali wong sing ora seneng. Wong bojone kula bae mbiyen sing tak senengi wis mulai basa kok.
Tapi orang wayahe ganti yuk lanjutkan. Iku wayahe ganti. Main nambah. Ora aja ganti nek iso nek jare Pak Ki Hatur Ihsan guru saya ojo ganti guru tapi nambah guru. Itu juga bojo ojo ganti bojo tapi nambah bojo. Kalau siji sampean cok tukari terus ora adil kok nambah. Niku Mbah Ridwan Abdullah kon gawe gambar yang tidak boseni. Nek disawang ngademaken pikir dan tidak ada gambar itu sebelumnya. Niku Mbah Ridwan Abdullah puasa selama 7 hari. Malamnya sholat tahajud, sholat tasbih, sholat hajat. Sampai Mbah Ridwan Abdullah ada 2 versi. Wakila Mbah Ridwan Abdullah ditemani oleh Kanjeng Nabi. Wakila Mbah Ridwan Abdullah langit kamarnya terbuka. Nang langit itu ada gambar Nahdlatul Ulama, tulisannya Nahdlatul Ulama. Langsung digambar. Setelah digambar dibungkus. Setelah dibungkus sare besoknya pergi ke hotel di mana ada muktamar NU nang Surabaya. Dalam perjalanan Mbah Ridwan Abdullah wajarlah cak nom. Waktu itu Mbah Ridwan Abdullah seusia saya, seusia jenengan. Khusyuke nggih dereng, ikhlase nggih dereng, sabare nggih dereng. Muncul di dalam hati Mbah Ridwan Abdullah ini mukane amit saya Mbah Kiai urutan ansor nek kelas ustaz kene gen ansor kene yak-yakan uripe. Metune ngeten iki nono sing cah nom santrine Mbah Hasyim Asy'ari sing diperintah kon loro logo kanggo organisasi ulama sing kaya aku temoni Kanjeng Nabi gambare wenehi Kanjeng Nabi. Iku muncul di dalam hati ini Mbah Ridwan Abdullah sampai di kamar hotel dibuka gambare kosong, hanya kertas kosong tanpa gambar. Watul kali Mbah Hasyim Asy'ari. Terus dadi gambare Mbah sampun Mbah tapi ini kok ical. Mbah Ridwan Abdullah duwe napa Mbah Hasyim Asy'ari. Karang kowe kek atine bedhek kok Mbah. Cara wong mriki niki atine bedhek kowe. Astus tobat, salat tobat. Takabure gue iki kabeh. Nggih Kiai atus tobat, salat tobat malah kertasé ilang. Jajal ora keter sampean kaya ngono waduh gagar. Akhirnya napa? Setelah dibuka ternyata aneh bin ajaib. Gambar logo Nahdlatul Ulama sing digambar Mbah Ridwan Abdullah kertasnya wis menempel di kamar hotel di mana Mbah Ridwan Abdullah nginep. Kemudian dilempit. Setelah dilempit masuk ke ruang sidang. Sebelum masuk di ruang sidang, ternyata mereka sedang rapat, kiai-kiai sedang rapat pleno jenenge apa organisasi ini. Mbah Abdullah Fakih Sedayu usul Nahdlatul Ulama. Wah, ditentang oleh banyak orang. Kemudian seorang tokoh muda seusia Mbah Ridwan Abdullah namanya Kiai Abdul Aziz yang tadi saya ceritakan. Kiai Abdul Aziz itu usul Nahdlatul Ulama. Ternyata walaupun usulnya cak sing luwih nom diterima karena kata-kata Nahdlatul sekali bangkit tidak akan turun kembali, sekali bangkit selamanya. Akhirnya diterima. Karena menurut Mbah Abdul Aziz banyak kiai yang tidak punya karakter Nahdlatul. Banyak kiai, banyak ulama yang tidak bisa menjadi munadzim dan muharrik sebuah organisasi. Orang ngerti organisasi, orang bisa menggerakkan, hidupnya egois, ngurusi majelis taklimnya saja, ngurusi pesantrennya saja. Ya, makanya harus dengan kata-kata Nahdlatul. Akhirnya ketok palu, ketok palu dijenengin Nahdlatul Ulama. Mbah Ridwan Abdullah buka gambar sret nang lawang ruang sidang sambil nangis. Lah kok sing diusulno Abdul Aziz kok padha karo sing tak tulis. Akhirnya nopo? Gawe karo Mbah Hasyim Asy'ari. Wis dadi sampun iki. Kenapa kowe nangis? Amit sewu kiai, nama yang disepakati oleh para ulama, para kiai ternyata cocok dengan apa sing kula tulis ten mriki. Sret dibuka tulisannya Nahdlatul Ulama. Takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar saling berpelukan. Niki tidak mungkin kebetulan kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin kebetulan. Biyen asa akrab-akrabe kula karo Mas Umar nek jaman saiki iku kudune kaya ngene gambare Kang. Heeh, tulisannya Nahdlatul Ulama kok. Heeh, kowe tak usul jenenge Nahdlatul Ulama bisa. Biyen durung ana HP, durung ana chattingan, durung ana Facebook, durung ana telepon. Kok bisa nih sama yang diusulkan oleh Mbah Ridwan Abdullah, gambarnya Mbah Ridwan Abdullah dengan apa yang diusulkan oleh Kiai Abdul Aziz. Nah, sahabat-sahabat semua,
Makanya kita harus asakoh binahdlatul ulama, yakin melu NU kula panjenengan sami berkah dunia berkah akhirat. Amin Allahumma amin. Makanya harapan saya niki dari kisah yang saya sampaikan niki bisa menginspirasi sahabat-sahabat yang ada di ranting, sampaikan kepada seluruh anggota di ranting bahwa sebanyak infak 50.000 niki belum ada apa-apanya dibanding dengan perjuangan para muassis Jamiah Nahdlatul Ulama. Apa yang saya lakukan, jenengan lakukan, belum ada apa-apanya dibanding orang-orang yang para tokoh yang menjamin kita masuk surga. Amin Allahumma amin. Jajal gara-gara milu ansor banser mlebu surga dijamin kalau Habib Lutfi. Gara-gara milu PKD di Klasar berjuang nang NU ora ketangarang-arang mangkat mepampok dakoni santri ini Mbah Mas Ari kan kepentak niku 50.000 belum ada apa-apanya. Harapannya lebih dari satu lembar. Di Subah ini pulau di Subah, kalau di Batang ini 245, harapannya ya sampai 300 namanya. Di Banyu Putih kemarin laporannya 302, kemarin setelah tak kopjok tak diruk-ruk metu 400 lembar. Reban Subah tadinya 623 menjadi 753. Saya ngomong begini, misalkan ranting nanti didata, ranting Rawa Belang misalkan jumlahnya 50 kok metune selawe, itu berarti belum maksimal. Ranting Rawa Belang jumlahnya 30 kok metune 17, itu berarti wis mending. Saya lihatnya persentase bukan jumlahnya juga. Akan saya kunjungi sampai ke ranting-ranting mana yang tidak maksimal. Walaupun sampai ke pucuk Gunung Gerlang sekalipun Mojo Tengah tak parani. Karena apa? Saya bertanggung jawab di dunia maupun di akhirat. Walaupun ini sampai ke pengurusan Mas Yusuf selesai kok tidak rampung, kemudian saya dicabut jabatannya dari ketua panitia, paling tidak saya sudah berusaha semaksimal mungkin. Saya akan kunjungi sampai kemanapun, ranting manapun yang blendor akan saya kunjungi. Tapi aja kayak Pecalungan, anak besok ini yang ngerjani kayak orang setor main parani, kalau ora main parani kan kajian gitu. Niku jenenge beda wong niku. Iku ora kena kaya ngono kuwi. Mu tak pareng teman-teman jebul duit wis sak gepok nang dhuwur mejanya Kang, sampeyan ngopi bareng kene iki jenenge ngapusi kuwi. Dan niki sahabat-sahabat semua, harapannya tidak hanya satu orang. Nah, niku sosialisasi ansor, mugi-mugi mawon aset ini bisa terwujud dalam jangka waktu yang cepat. Amin Allahumma amin. Misalkan yo kanggo istilah Jawa alon-alon waton kelakon nggih mboten napa-napa, tapi nek ansor niku NU alon-alon asal kelakon. Pokoknya gawe rumah sakit yo mesti dhisik. Itu jenenge wong tuwa. Lah nek ansor sing penting cepet gelis tekan gone. Ngebut pokoke sing penting ndelok tolak kowe. Ngeten aja angger. Nah, untuk nugeni napa ingkang dados pamundhutipun ketua PAC dan sahabat-sahabat yang ada di sini, saya akan memberikan ini jadinya sudah mau itu asana saya ini mau itu asana wis tak ibui 10 menit. Saya pengen santri ini Mbah Nursyad itu saya pengen ada 4 orang maju ke depan, nanti akan saya kasih uji. Wepul jadi cepat pul Papa, ayo. Kok tak ini? Aku sama modal. Tak tunjuk bae nek ora tunjuk nek ora gelem tendeli begini. Wis kaya Gus Asmi iki lagi. Nah kowe wis kena maju. Ayo. Iki juga kono. Pak, saya pun langsung maju Pak. Siji bareng ya ngurung patah tendeli langsung makan. Lah siji. Wis kono bae nyoba dongeng tapi kowe kono bae. Kira urute men kecerah sirai kula ndak mengkleng ini. Nah, sahabat-sahabat semua yang saya hormati, kenapa saya memanggil santri? Karena akeh santri kuwi ora ngerti. Zaman kula mondok kuwi ora ngerti Ahlussunnah wal Jamaah apa, NU apa. Kowe ngerti Ahlussunnah wal Jamaah apa? Ora ngerti kowe rukun wudu ngerti? Rukun wudu ngerti? Ah, berok kowe. Ngetarke kowe kalau mangan mengen kok ora ngerti. Jawab sinten jenenge? Hah?
Dimas sih. Yuri, Dwi, Saiful, Imam, bro. Ini kalau main dongeng, ngobrolkan saya sedelon ini gue dirangkum sama patnya orang bisa orang yang sahabat-sahabat semua yang saya hormati, bahwa ini mumpung 17 Agustus, ulama-ulama Indonesia mengajarkan semangat keislaman, juga mengajarkan semangat kebangsaan. Begitu kalau ulama-ulama Timur Tengah. Ulama-ulama Timur Tengah walaupun alim alamah tapi hanya mengajarkan semangat keislaman, tidak mengajarkan semangat kebangsaan. Makanya saya ingin sedikit menyampaikan semangat kebangsaan. Indonesia ini adalah tempat kita. Indonesia ini adalah rumah kita. Kita diperintah oleh Allah dan Rasulnya amanu wa amilus sholihat. Kita diperintah untuk iman dan melakukan kebagusan. Iki loh sejarahnya kenapa Bangsar Ansor Pancasila Jaya NKRI harga mati. Lah niki men dongeng dadi aja kan bengak-bengok Pancasila Jaya NKRI harga mati. Tapi ora tau bayar pajak. Terus ning NKRI temenanan. Kita diperintah untuk amanu wa amilus sholihat. Lah perintah amanu wa amilus sholihat niku harus ditopang dengan satu konsep wahadal baladil amin. Negaranya harus aman. Wepul misalkan kowe ora bakal kowe mangkat mondok nek negarane ora aman, ora. Kumaha badar, pan mangkat mondok, mak usah mondok londone tekan copo-copo ning pondok kowe lagi dilagar pul, ora sedo mangkat. Iki sapa kowe Dimas, omahmu Dimas. Hah? Bojo pan mangkat mondok mak aja mandok. Kowe nang alun-alun Batang lagi bom-boman, ora sedo mondok. Perlu diketahui di Palestina itu kota suci 3 agama. Yahudi, Nasrani, dan Islam. Ini juga waduh, kaya batir ini melkiu we lah, kaya ngomong lagi mondek suki masalahnya. Nah, cengar, cengir. Iki besok bakal kelingan Pak, sahabat-sahabat semua. Biyen lagi mondok nang Mbak Nur Jenjong tau tundan karo mbok sapa kae wonge pengurus Ansor. Dadi kan besok beli kudu dadi Ansor Bangsar, ya dadi Indonesia, aja dadi IPPN. Jadi pada-pada NU ne pokoknya orang muktadol makan karo muktadol hal dolim. Nah, ketika ten Palestina niku padahal kota suci 3 agama, ketika ten mriko cah cilik-cilik ditakoni arah kiblat mana, tidak ada orang yang bisa menjawab. Arah kiblat jare kok ke masjid masing-masing. Berarti sagar nang lor masjid sembayangnya madhep kidul. Sagar nang kidul masjid sembayangnya madhep kalon, sak kulon masjid sembayangnya madhep wetan, sak wetan masjid sembayangnya madhep kulon. Kak kiblate mboten Ka'bah. Karena apa? Mereka sibuk berperang karena tidak sampai kober belajar. Lah cah papat iki termasuk orang yang menerima nikmat kemerdekaan. Kita semua termasuk orang yang menerima nikmat kemerdekaan. Makanya amanu wa amilus sholihat harus ditopang dengan wahadal baladil amin. Negaranya harus aman. Nek negaranya harus aman dalam kaidah usul fikih amru bisyai amru biwasaili. Perintah terhadap segala sesuatu berarti maknanya juga perintah terhadap sarana menuju sesuatu. Sampeyan dikon amet klopo karo Mbah Kiai Nurzen. Dikon amet klopo karo Mbah Kiai Nurzen berarti Mbah Kiai Nurzen hakikate perintah sampean full dipetno klopo. Nek kowe ora bisa menek berarti kowe kudu nggo ondo, ora nggo ondo. Nek ora bisa nggo ondo kon nggo bantar. Nek ora bisa menek kudu nggo bendo gawe tataran nggo dalan menek. Berarti niku amru bisai amru biwasaili. Gusti Allah perintah salat berarti Gusti Allah perintah wudu. Gusti Allah perintah kowe kon ngibadah berarti perintah kon gawe negarane aman. Gawe negarane aman, makanya muncul makalah dari ulama-ulama NU Mbah Hasyim Asy'ari ngendika hubul waton minal iman. Maknanya apa, Bu? Pertama-tama kempel kira ini kok. Cinta tanah air sebagian daripada iman. Makanya cinta dari kok bisa nih ulama Indonesia ngendika cinta tanah air sebagian daripada iman. Apakah itu ada hadis yang boten? Tapi niku menjadi sesuatu sarana menuju aman wa amilus sholihat wa hadzal baladil amin. Bagaimana mungkin kita bisa negaranya aman nih orang mencintai bangsa dan negara? Bagaimana kita bisa sholat
Amanu wa amilus sholihat kon nglakoni iman lan nglakoni kebagusan ketika negaranya tidak aman. Makanya kita harus berterima kasih negaranya aman. Kowe misalkan kowe sapa kuwi sing kula imam imam Brebes ya kayak aduh apa yang main-main Brebes nek sambatannya kayak mikir Brebes kan geri kowe nang kene kayak lu nek karo santai kudu ngomongnya blas terus masalahnya kulo karo belum slok nikmat imam niku bojo kowe Mas bojo oleh wong saka kene nyatane mondok kowe besok makane dadi lurah pondok pinter ngganteni Mbah Nurzen wong sing bisa ngganteni Mbah Nurzen kowe terus kowe oleh anake wong kene lagi bae malam pertama malam pertama walajang ini sing benak magi bae malam pertama ujug-ujug ana granat glinding nang isor loma jeblok ora sida malam pertama nang dunia kowe malam pertama nang alam barzah karena apa negarane mboten aman Saipul dadi bakal propok aja kowe kok nguyu bakal propok kowe aja ngece bakal propok mbah kamu nang omah loro duit kencang kaki susah ora karuan akhirnya duitnya ditek-tek napa itu propok lagi didodol propok aja ngono mati propoknya ingin urip malah wong wis mati. Ini karena pemboten aman. Makanya ulama-ulama NU mengajarkan ketika diperintah aman wa amilus sholihat kudu ditopang dengan wa hadzal baladil amin. Sampeyan nek mulai dari cah pondok niki sing urung ngerti lor kidul, bali jangan percaya dengan sesuatu yang terkesan Islami. Ana wong sing pengen ganti Pancasila menjadi khilafah. Ada orang yang ingin mengganti Pancasila menjadi khilafah. Termasuk kerusuhan kemarin di Malang, diteruskan nang Surabaya, kemudian kerusuhan di Papua. Niku sakul yakin, saya meyakini niku bae desain. Ora mungkin ora didesain. Sing lucu, Banser ora terlibat nang Malang, tidak terlibat kerusuhan nang Surabaya, penggerbekan mahasiswa di Papua, tidak ikut demo nang Papua kok bisa ono tagar niku bubarkan Banser. Itu kan sesuatu yang tidak mungkin. Kalau kowe bingung asli pan mitnah dhewek wis kebingungan carane kepriye. Niku ora mungkin. Sebenarnya Malang itu sebagai pemantik saja. Ten Papua sudah disiapkan demo besar-besaran. Wani bubarno Banser berarti bubarno NU. Bubarno NU Indonesia bubar. Nah, Indonesia bubar mudah untuk dihancurkan tanpa NU. Nah, bocah-bocah sinten pondok, rencang-rencang sahabat-sahabat yang ada di sini, apakah khilafah itu paling Islami? Tidak. Walaupun saya tidak bisa mengatakan kemudian khilafah itu bukan Islam. Khilafah itu ada khilafah, daulah Islamiyah, khilafah Turki Utsmani, ada khilafah Abbasiyah, ada khilafah yang lain itu Islami. Tapi apakah hanya khilafah yang Islami? Ternyata wonten sahabat-sahabat semua. Ana sistem keamiran. Mana sistem keamiran? Kuwait, Qatar, Abu Dhabi. Apa mereka tidak Islam? Islam. Wis sampeyan nang pondok mulai wah kecak pondok. Sing penting Islam langsung anut mawon. Kemudian sistem kerajaan. Batine jenengan Arab Saudi itu khilafah, boten. Arab Saudi itu kerajaan. Makanya disebut Mamlakah Saudiyah, kerajaan Arab Saudi. Selain Mamlakah Saudi ada kerajaan lagi yang Islam. Mana Mamlakah Hasyimiyah? Mamlakah Hasyimiyah itu dan negara Yordania. Nah, apakah republik itu tidak Islami? Republik itu Islam. Ada Republik Indonesia, Republik Islam Pakistan, Republik Islam Turki, Republik Islam Mesir. Berarti sebenarnya tergantung misak kesepakatan di dalam sebuah negara. Lah kalimatun sawa, kesepakatan kita bangsa Indonesia adalah Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Wong nyeler wedang kok malah pitan, kabeh grendang kowe. Grendang. Nek cah pondok kok tak dupai kowe. Syukurane kula. Nah, berarti
Pancasila itu menjadi kalimatun sawak. Kenapa kok ada istilah hubul waton minal iman ketika nipun Imam Ghazali al-mulku wa dinu tau amani fadinu asrun wa sultanu kharisun, bahwa kekuasaan negara dan agama itu ibarat saudara kembar. Agama itu menjadi pondasi dan negara sebagai penjaga. Orang mungkin kita bisa ibadah tanpa negaranya aman. Makanya wa mala aslalah wa mahdumun wa mala harisalah wa dhaiun. Barang siapa bangunan yang dibangun tanpa pondasi pasti ambruk, dan segala sesuatu yang tanpa penjaga pasti hilang. Makanya agama dan negara adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Lah kalimatun sawak kita sebagai bangsa Indonesia adalah Pancasila. Nah, berarti ini jenengan boleh saya sampaikan di setiap pengajian, Pancasila itu sudah syariat banget. Berarti ini sampai undang-undang lalu lintas itu sudah syariat atau belum? Lampu abang hijau ini wis syariat apa durung, Bang? Oh, berarti wis syariat apa burung? Tiru kowe. Kowe kok bisa nimpun, Bang? Lho syariat Islam lampu abang hijau iki syariat Islam. Kanjeng Nabi biyen durung ana lampu abang hijau. Sudah syariat Islam, walaupun kowe ngomongin angger apa bener, sudah syariat Islam. Karena apa? Di setiap ada kemaslahatan, di situ sebenarnya sudah berjalan syariat Islam. Aina maslahah fasama syar'ullah. Di mana ada kemaslahatan untuk umat, sebenarnya di situ sudah dijalankan syariat Islam. Jadi usah bongok-bongok syariat Islam, undang-undang lalu lintas mau syariat. Jadi kowe numpak motor ono lampu abang, kira-kira maju terus apa mandek? Mandek. Nek lampu hijau mlaku apa mandek? Nek lampu kuning pinter kowe. Berarti lha kemaslahatan ora? Kemaslahatan. Iki nek saya perlu numpak motor lampu abang ngoweng nang lamparan sepur, lampu abang kowe nabrak bae. Apese kekenang pelagrangan nganu sepur kowe. Ora luwih apese maneh. Siramu pecah malah kadang gepeng ketabrak sepur. Berarti lampu abang berhenti itu dalam rangka maslahah. Berarti niku sudah syariah. Lampu hijau malah mlaku. Lah kok imbang kok lampu hijau kok malah dolanan HP karo udah itu konti tronton burine ding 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 bis tonton srodruk tronton burine kowe nek ora mlaku. Itu kemaslahatan. Kuning banter kaya apa aduh kuning. Berarti nek abang ngerem itu kemaslahatan, itu syariat Islam. Karena apa? Aina maslahah fasam nasarullah. Di mana ada kemaslahatan, di situ sebenarnya syariat Islam sedang dijalankan. Ini orang wong NU, orang ngerti boleh pating bededeng ngalor itu syariat itu orang ngerti karo syariat. Ditakoni lam Allah nek lafat asal lam jalalah kok bisa mulai Allah ora ngerti nang Facebook niku lho biyen jaman anyarane dolan Facebook padu tiap dina karo umat. Kok bisa lafat Allah kok bisa dijenengi lam jalalah. Dari kata apa lafat Allah itu? Mumet ditakoni ono biur-biuran. Rukun agama orang ngerti. Nek rukun Islam ngerti kowe? Piro? Nek rukun iman? Nek rukun agama? Nah, kelompok seperti rukun agama padahal ini adalah diundang dalam kitab tauhid madrasah NU kelas cek. Rukun agama ada 3, Islam, iman, dan ihsan. Lha kowe berusaha nglakoni rukun agama wali kowe. Wali bisa mabur nang ndure godhong barang. Malah bahaya kowe ngintip wong atus sing bisa mabur. Mungkin ora dadi wali. Basar-basar sing ora dadi wali bener mudah ngintip wong atus barang. Nang kolam renang sedang sari mabur set ngintip wong atus malah bahaya. Niku penting. Nah, Pancasila ini banyak orang yang tidak tahu bahwa Pancasila itu ditirakati oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Ini geleng-geleng itu ada pertanyaan sama Pak. Pertama, Bung Karno itu nyuwun kali Mbah Wahid Hasyim ketika deadlock panitia 7 antara Piagam Jakarta atau Ketuhanan Yang Maha Esa yang dipakai.
niku suwantun Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku tirakat 3 hari, maca Fatihah 350.000 kali, 350.000 betah kowe full. Kok hafalan jumi aku ora hafal, iki pathuke ombo pokoke bodho kowe. Jidole ora karo. Iki cah papake bilang bocah sing bodho-bodho sing maju, sing pintar-pintar malah tempis tenan. Orang ngombe. Nih, 350.000 maca Fatihah. Setelah 350.000 maca Fatihah, Mbah Hasyim Asy'ari shaimun nahar nek awan puasa selama 3 hari. Mbah Hasyim Asy'ari juga qaimul lail nek bengi salat tahajud, salat tahajud. Karo maca Quran mulai bar subuh nganti maghrib niku tirakati Pancasila. Pas waktu salat Allahu Akbar muncul di dalam hati Mbah Hasyim Asy'ari sila pertama apa? Ketuhanan Yang Maha Esa muncul di dalam hati Mbah Hasyim Asy'ari. Qul huwallahu ahad. Perlu diketahui sahabat-sahabat semua, Qul huwallahu ahad niki ketuhanan Yang Maha Esa asline wong Islam kok. Orang wong Kristen, orang wong Hindu, orang wong Buddha, wong Hujo, wong mana? Kenapa ketuhanan Yang Maha Esa hanya milik orang Islam saja? Karena wong Kristen Tuhan itu. Ronaldo ban ngegolakan sak durunge yes mungkin mesti lemah kok takut Messi pan mlebu lapangan ngene wong Papua ke tim nasional enggak pan mlebu lapangan berarti sujud ban ngegolakan koyo ngene karena Tuhan itu. Tapi dia coba bocoraken ndak kok tukaran karo wong Kristen iki khusus konsumsi pribadi. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari iki ngerti keturunan Yang Maha Esa hanya milik orang Islam. Karena apa? Kristen telu ana Tuhan Ayah, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Hindu ada juga Trinitas, Tuhan Siwa, Tuhan mana? Wis pokoknya Wisnu komplek. Konghucu pira-pira, tapi paling asik jenenge Konghucu. Dewi ayu-ayu sing dadi dewi. Ini nang film-film kira ayu-ayu kan dadi siluman ular kan ayu sih. Siluman ular, siluman kelabang ayu-ayu kabeh. Tapi bukan pandebung dari kelabang. Kacang-kacung ini siluman ular. Aku lah siluman ular, siluman bangkong. Ya itu. Berarti ketuhanan Yang Maha Esa wallahu hanya milik orang Islam. Tapi ini untuk konsumsi sendiri aja ditolak sampai 10 enggak perkara kalau Kristen. Orang sendiri kono anut. Yang kedua, apa yang kedua? Kemanusiaan yang adil dan beradab muncul di dalam hati Mbah Hasyim Asy'ari apa sahabat-sahabat semua? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan untuk berbuat adil dan berbuat ihsan. Cocok dengan sila kedua. Jadi nek rasane kowe rombongan nyong tirakat ora ya ora nemu. Wong sembayange ora khusyuk, wong kelas nyong kadang ora khusyuk. Kelas Pak Lurah ora khusyuk, Pak Caleg ora khusyuk. Wong nek kowe sembayang subuh karo turu kowe sih. Bagel wis rukuk iki bejejer. Batal salatmu. Iki lakone cah pondok iki maksudnya kelaku. Iya, soalnya tapi cah papat iki bisa dadi kiai luar biasa. Amin. Tapi jadi kiai nek ora ngomong subah gawa caro. Dadi kiai sedelo. Sing nomor 3 napa pun? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Muncul di dalam hati Mbah Hasyim Asy'ari wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguh pada tali agama Allah, jangan sampai tercerai-berai. Tidak ada taksis agama nopo. Sing nomor 4 apa kan? Ini akeh nemen iki munculin nang atine Mbah Hasyim Asy'ari. Kata-kata ra'iyah itu bukan bahasa Indonesia, tapi bahasa Arab. Bukannya ono tasarruful imam ala ra'iyatih manutum bil maslahah. Kebijakan seorang pemimpin harus mengedepankan kemaslahatan rakyat yang dipimpin. Ini kerakyatan dasarnya yang dipimpin oleh hikmah. Muncul di dalam hati Mbah Hasyim Asy'ari, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan mau'izah hasanah. Kalaupun terpaksa diskusilah dengan cara-cara yang baik.
Nono nang Al-Qur'ane kaya model FPI ud'u ila sabili rabbika bil pentungan bal ngamukan wajadilhum bilati yang unek-unek anu wong tidak ada. Menawa bangsa Tegal, bangsa Brebes akeh, bangsa Brebes kuwi ana sing bangsa cita rasa FPI. Mereka besoknya nang Brebes bangsa bae ana NU rasa FPI barang ora kenal kuwi. Nah hanya saja kula pesen sak cekel-cekele kasampean karo FPI aja unek-unek mau Habib Rizik. Karena niku keluargane Kanjeng Nabi wis dinas kabeh keturunan Kanjeng Nabi nek sedo husnul khotimah. Kula ora wani ngene Habib Rizik, ora kerja bae jelas sing nglawan Habib Rizik ning kelas Habib Putih. Kelas Nyong sampeyan iki kelas kaya Nur Sugi. Nek panduel karo kuwe Nur Sugi. Ustaz Abdul Somad ini panduel karo niku. Nek karo Habib Rizik kula men dadepi Habib Umar Mutahar, Habib Sopo, Habib Lutfi sing kelase lah sing sedulure nek kula panjenengan sampaikan ora darahi. Maksudnya kono niku nek sedo husnul khotimah sing sapa wong sengit karo keluargane Kanjeng Nabi niku dito munafik mlebu neraka. Pokoknya bangsa apa aja menek-menekno sing ora pas karo dhewek niku kliwat wates. FPI ini ora apa-apa, ora cocok karo FPI dakwahnya. Tapi aja menek-menekno Rizik aja melas kualat dhewek. Iki jenenge akhlak namanya. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanah wajadilhum billati ahsan. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan mau'izah hasanah. Wajadilhum billati ahsan. Kalaupun terpaksa diskusi ya diskusilah dengan cara-cara sing apik. Ojo kasar. Lah banser niku termasuk ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Kang nek menten nek milu diklat apa oleh-oleh. Ini kencok sebenarnya gorong kanok kan milu diklat oleh sapa ngerti kok ban milu banser kok tobat wondene kadang milu banser kok gorong tobat anggap saja itu bagian dari proses aja ngantokan malas sing terasa tersebut rakyat yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan musyawarah muncul dalam hati Basim Asy'ari wa amruhum syura bainahum nek ana perkara apa bae dirembuk dalu niki termasuk dirembuk. Engko sing tuku seneke sapa? Engko sing kon ngisi sapa? Iki nganu bae judule bintang tamu. Bae iki rembugan ora mungkin oleh bintang tamu ora rembugan. Kula kaget kok bintang tamu iki bintang utamane sapa iki ana bintang tamu. Kula lapan mugane kula toko gas iki asline bukan karena kula disiplin, druduk kula ndelok situasi ngono bae. Bintang tamu kok ya. Rembugan iki nang jopo nang jero nang jopo bae. Engko seneke waduh apa seneke jumlahe 3. Oh nek kok kurang bocah diundang macak kodok men kapan akeh. Tapi iki asli partai tambahan kowe. Partai tambahan. Leleh kowe partai tambahan. Rembugan mesti. Tidak rembugan ora mungkin. Wa amrun syura bainahum. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Wakil itu juga bahasa Arab, orang bahasa Indonesia. Sila kelima apapun. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utus engkau Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Boten-boten istilah manapun dicarikan kitab pun dikemawon, tidak ada keterangan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil mukminin. Tidak ada istilah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimin. Anane wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Rahmat bagi seluruh alam. Islam ketika mayoritas tidak menindas, ketika minoritas tidak melakukan makar. Nek pan makar Sunan Giri karo Wali Songo bisa saja meruntuhkan Majapahit karena waktu itu Majapahit diambang gacuran, tapi Sunan Giri dan para wali menunggu Demak Bintoro didirikan dalam kondisi sebagai gantinya Majapahit, bukan memberontak. Dieling-eling berarti Pancasila sudah syariat, teman. Sahabat-sahabat semua yang saya hormati, pun mboten mawon itu asane niki sebagai mantep-mantep setengah nek pas NKRI harga mati, Pancasila jaya ngono men ngerti sejarah. Kowe NKRI jawabane pripun? Setengah mati ya lho. Berarti banserke NKRI harga mati kok setengah mati kepriye? Kowe ketarani gorong kiriman kowe. NKRI harga mati Pancasila jaya niku memang sing nirakati hanya wong NU. Amek sewu iki karena pengkaderan internal Muhammadiyah iki beda.
tukang pan milu harga mati esin kedisitan dewek. Ya jawab, pan ngomong Pancasila Jaya malu juga karena sudah kedahuluan banser. Lah makanya kan beleleng, walaupun kadang kita itu dianggap sok paling NKRI dewek. Olah kayak NKRI dewek, ya memang dewek, leliane nono masalahnya. Nah, ngoten pun nggih, Saiful Imam wis iki rampung. Sebelum saya akhiri, semoga saja apa yang saya sampaikan dari mulai aset Ansor sampai sejarah ini Pancasila ditirakati Mbah Hasyim Asy'ari bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Harapan saya Ansor Batang di bawah kepemimpinan sahabat Umar bisa 10 langkah lebih maju daripada kepengurusan yang semakin. Hanya saja begini. Ini sebelum saya tutup. Kita itu bareng-bareng rela berkorban, mencintai Ansor Banser, tapi tanpa adanya komunikasi bubar juga. Ojo gambar mati pemimpin, jenengan wis kadung milih Mas Umam, kula mboten kampanye. Wis kadung milih Mas Umam, berarti kula panjenengan sami yo kudune ojo gambar mati pemimpin. Ada orang yang gambar mati pemimpin, wis di WA centang loro orang bales, itu sebenarnya gambar mati. Nek ora mangan ya izin. Nang grup misalkan wis dibaca oleh 70 anggota kok nono sing balesi, mungkin gambar-gambar paro kok gambar-gambar foto melek apa dibalesi. Ku ora dibalesi kon ora mbok naondol, kepro dadi ketua ya Allah. Iki asline ketua iki temenanan apa asli. Kan terus iku jangan sampai gambar mati ketua, gambar mati pemimpin. Itu yang pertama. Kedua, takon iki nek ana montor doplak terus disorong Banser 100 kira-kira pelaku. Ini kalau tak latihan mikir kowe kurang di Banser po. Ana montor doplak cilik kae mogok disorong Banser 100, gede-gede Bansere kira-kira pelaku ora. Kok bisa mboten ngecek padu kowe. Tak bisa mboten Bansere tabrak-tabrakan, yo masuk akal. Kira-kira kan pelaku ora disorong Banser 100 mobil. Pelaku mandel. Pelaku. Kowe ora pelaku dhewe. Ora pelaku. Kok pelaku lah kabeh ora konsisten. Bener kowe, ada dua kemungkinan bisa pelaku bisa ora. Bisa pelaku ketika Mas Umam sebagai sopir Ansor mobil doplak yang jenenge Ansor itu, ayo disorong ngulon bareng Banser 100 enteng, ngetan bareng, ngidul bareng, ngalor bareng. Tapi ketika coba kita Mas Umam ngomong ayo ngalor, ono sing ngetan, ngulon, ngalor ngidul, bener kowe mau orang pelaku malah Mas Umam mumet nang jero diruk-ruk Banser sing selawe saka tengen, selawe saka ngarep, selawe saka kiwa, selawe saka mburi, ketuane blenger bener kowe aduh cerdas ya. Berarti kowe bakat jadi pemimpin. Iki sing tau dadi anak buah. Padahal kowe cah telu ada apa sing sering dibully kan kowe. Nah, ini berarti menandakan bagaimana sahabat-sahabat semua menggerakkan Ansor itu harus satu irama, satu tujuan. Orang mungkin motor doplak jenenge Ansor ini bisa berjalan ketika Mas Umar sudah jadi sopir, sampean kudu ngrewangi nyopir, ngrewangi nyuruh, malah nyuruhnya saka ngarep, saka mburi, saka tengen, saka kiwa. Niku mumet dadi ketuane, medhunnya dadi ketua, medhun dadi sopir. Kan seperti itu. Nah, begitu juga ketika Mas Umar jadi sopir, iki mumpung urusan anyar Mas nggih. Mau jadi sopir, orang sing dadi bemper kok ngangklung boro umum nek nyopir wangger tabrak-tabrakan kene ndelok lewat kabeh kanggo karo bane ngomong mending sampean plean-plean kok kadang sok digogi fatayat yo selfie. Lah nyong imbang nek nyopir wangger jeglongan dambah polisi tidur ora ngerem templek dicoti kabeh, totong sapi dicoti mumet nyong ngetokno umum. Iku karena kok kita posisinya kadang-kadang meri kalau posisi orang lain. Kalau kita di organisasi kok meri kalau posisinya orang lain, ya bubar organisasi. Lah mesin ngomong, padha geger kabeh, nek nyong kok ora ngeden-ngeden ora mlaku motore. Kalau umpam kadang oli ora lancar, ora tau digateni barang oli ini.
knalpot ngomong geger nyong sing panas karo gesang meneng bae. Nah niku karena kita satu tim tapi kadang-kadang tidak merasa satu tim karena kita meri posisi orang lain. Joke ngomong ombrus nang isor. Lu penak sampe jok nang omah nang jero kepriye apa nek umum nek nyopir karo mentan ngentut umat merasa gitu. Itu karena apa? Setiap posisi kita dari wakil ke sekretaris, ketua di jalur ansor, sekretaris jalur ansor, kasatker yang makhluk kabeh karena sesuai dengan posisinya orang bakal jalan organisasinya. Makanya kita harus membuang ego sebagai bemper, ego sebagai ban, ego sebagai sopir. Lah umum sing nyopir itu kudune pengertian. Mam, iki ana jurang Bang, minggir-minggir. Ah ora kowe ngomong ngerti apa kowe ngeng rusuk jurang temenan. Iku bisa mawon terjadi. Makanya ana spion, ana banser balantas. Kiri, balas kanan. Lah aja nganti banser dadi balantas malah nyorong umam menjebur menjurang. Gaspol, sut, rusuk. Itu bahaya. Makanya penting kekompakan itu. Pun mawon dan jangan kita mudah untuk menyalahkan orang lain. Kalau kita melihat orang lain dari sudut pandang kebenaran pribadi, maka selamanya kita tidak akan melihat kebaikan pada diri orang lain. Mas Umam nek diurus salah nemen salah. Jadi ketua ansor kalau suwe wis kena dibewer salah. Umam ya ora pati tegas iki. Dibanding-bandingkan karo ketua yang lain misalkan. Kasat koryone ora tegas iki kompan ora tau makan. Sekretarisnya malah orang jengkos gawe surat sekretarisnya didomen terus. Nah kesinambungan antara junior dan senior juga harus terjalin dengan mesra. Ojo gambar mati wong tua juga. Dan wong tua jasane luwih akeh padha bae. Lah sing paling terakhir kangge cah telapat iki tak wingi dia. Iki nakene ana lawe gari. Dan mriki niku ana kula setiap lunga kula mesti disawani kalih bojone kula. Duit sing abang nilainya piro man? Anu kembang cari. Sorry Mas. Oh. 100.000. Nek sak ngisore 100.000 warnane apa? Biru. Ngerti nek duit ya. Terus nek biru regane piro? 50. Nek sak ngisore biru apa? Ijo regane 20.000. Sak ngisore 20.000. 10.000 warnane ungu. Nek sak ngisore ungu warnane coklat. Ngarang kowe kuning, oranye kuwi. Kuning 5.000. Sak ngisore 5.000. Hah? 2.000 sak ngisore 2.000. Lah iki nakene iki kowe. Ana sing abang, ana sing biru, ana sing ijo. Nek sing abang bagi papat piro? Hah? Gak salah tuh. Main kepek itu. Kalau jadi pemimpin ya banyak orang. Iya, nek sing abang bagi papat. Selangkung. Nek sing biru bagi papat. 12.500. Nek sing ijo bagi papat. Nek sing ungu bagi papat. 12.500. Nek sing kuning bagi papat. 1.250. Nek sing mumut 2.000 bagi papat. Nek kula njuputi sing selembar 1.000 berarti 250. Baiknya nangkene saged wong njuputi 100 bejone capapat cilokone saya. Nek kula njuputi kok sing 1000 bejone kula cilokone capapat berarti rezekine cah pondok ojo akeh lho. Ya, pur. Jip gegem wis bukake nang pondok mundur maning dhisik ya wis mundur kono dhisik wis kuwi kok ngedume dijolaken aja nganggo gunting kowe ngedume nggo gunting diceprek apa cekli sret ora payu tak warai carane ngedume dijolno iki berarti bagi apa didawasi dawasi. Rai cok ngapusi biang.
Wonten mawon sebelum wis kurang tak wani pertanyaan, wis tak wani duit. Pancasila sila pertama baca cara Pak Cak bareng 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162
5. Tepuk tangan. Pertanyaan pertama, pertanyaan kedua. Ulama Indonesia selain mengajarkan semangat keislaman, mengajarkan apa? Nek nang arah Wonopul, ulama-ulama mengajarkan semangat keislaman. Tapi nang kene ulama Indonesia mengajarkan semangat keislaman dan semangat kebangsaan. Tepuk tangan. Wah, ini yo. Nek kowe ora bisa jawab tak jaluk maning Mas. Sing nomor 3. Hubul waton minal iman niku hadis napa ora? Ora. Kuwi sapa sing ngomong pertama kali? Kok sampeyan? Yo bener nek ngurune sekonyong pertama kali bener. Pas iki. Yo kan hadis ngomong. Kuwi sing ngendika sapa? Mbah Piye sapa? Yo kan tiru padha kowe tiru. Mbah Piye sapa sih? Pendiri NU sama sih. Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari sing ngendika, tapi sing mempopulerkan bahwa Rasulullah wis ora apa-apa. Sing Mbah Hasyim Asy'ari niku hubul waton kowe nek kita banang pondok aja ngendikanipun Rasulullah, hadisipun Rasulullah hubul waton minal iman ora juara kowe. Salah masalah itu makolai Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU. Sing nomor 4 kula meh takon. Dasare sila pertama apa? Kul Bina Al-Qur'ane apa sing keturunan ya Mak Isa kuwi? Kul lho apa? Kalkul. Wow. Kul wis ngoten mawon. Sing paling terakhir calon papat wis sunat kabeh. Kanjeng Nabi Muhammad wis sunate banget. Hah? Katone guyon tapi iki sejarah iki. Sunate nanti Kanjeng Nabi Muhammad. Hah? Nanti di dalam kandungan itu masa berjanjian ngereng ora dimaknani. Di dalam kandungan lahir dalam keadaan wis berpakaian, lahir dalam keadaan wis suci, wis sunat. Ora kaya kowe sunate mau gede-gede ora tegel-tegel saking alote. Pun ngoten mawon sahabat-sahabat sunah, itu yang bisa saya sampaikan. Oke, terus kuwi bubar kono bantu ora. Mari kita berdoa, mugi-mugi mawon hajat kita. Oh iya, titipan kelalen mau gara-gara begitu cah loro kelalen. Yang mau baca-baca. Kita dimintai hadiah Fatihah kagem Mbah Casmiah binti Dastam, bae dan kuat. Saat menikah tak segera mugi-mugi mawon Mbah Casmiah binti Dastam saged dipun paringi enggal-enggal mantun. Libtigo imardhatillah wa li syafa'ati Rasulillah wa li karamati sultanin awliya isibna syafa'atul jilan wa li barakati jamin ulama bismillahirrahmanirrahim ulama wa li qadari hajadina sholifah wa khususun hajatipun kita sedaya khususon Mbah Casmiah binti Dastam anggenipun gerah mugi-mugi dipun paringi enggal mantun kanthi wasilah pausan surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi mawon kanthi wasilah Fatihah kala wau Mbah Casmiah binti Dastam saged dipun paringi enggal mantun. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan 'alimin hamdan yurdi 'alamin sida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina warhamhum kama rabbuna shighara. Allahumma ij'alna wa awladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa tilmidatina wa jama'atina min ahli al-'ilmi wal khairi wal qur'an wa min ahli sunnati wal jama'ah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhari wa dhulan wa min ahli bid'ati wa dhalalah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim min kulli dunya wa 'adzabil akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim bil rahmatika ya arhamar rahimin. Mata ingkang saged kula aturaken kirang pun yun ahli sami segala kekurangan mohon maaf khusus apa walaupun sampai kita video kayak mau senajan bocah kula wedi to tua kok menawani sampean loro ati kula nyuwun ngapunten kadang ngoten nggih eling-eling jenenge kula sebelum Ramadan nggih punya anak apa-apa nang dalan anak berita kok pas orang bawa batir sekarang iki nek ana apa-apa kaji syukur Ramadan bar sosialisasi nang Cokro Kuning kok ora tekan munggah berarti secekel polisi cah apa. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.